Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Paithago salbrwichini yagulo tangsalo hasteo kiphilwi sokphaikha ha kotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhumik. Hasteo sokphaikheno lukurokni kha kaham tei borom yapharmungo kochokha ha kotorni montri Protima Bhumik. Agartala Bir Bikram Airport o bono lamjak soknani bagwi thangwi sogwikha haste BJP ni achukphang yaksu Rajiv Bhattacharya, haste tangphang Dinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto akosong. Haino hai Teliamurani Tusinrai amchaiwi mankha foot 2 kolokmasa chibuk muisle. Koktwisa horo Teliamura Tusinrai amchaini khoroksa borokni nogo foot 2 kolok o chibuk muisle haphaimani koktwma. Koktwma mankheno amchaiwi thangwi sogwikha Teliamura bolong bedekni adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai koktwisa horo Mungia kami thanani police, 71 battalion ni CRPF tei TSR jowanrokni kwthalaijak chaitokmung bai AS02E9503 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 350 kg sidikran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Haino hai kotok sorowi thwikha bisi 45 omorni khoroksa Tiprasa chakra, mung Shankaram Debbarma. Thwinai chakra Mungia kami class 12 school ni khoroksa group D sebok. Tangsal phungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha o chakra. Patimung tangsal phungo Mungia kami thanani Karaipara amchaio. Practice khlaimani jora, thwng nokhlao no kwlai thwikha khoroksa sikla cricketer, mung Kartik Saha, tongthai Jugendra Nagar Adorsho Colony amchaio. Patimungni loge loge no Agartala GB sakam nogo twlangwi thang phano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Patimung tangsal phungo Indranagarni ITI thwng nokhlani koktwma. Tangsalo hasteni Astabol thwng nokhlao khela hobe sar palaikha TMC. A salo hasteni Astabol thwng nokhlao football thwngwi khela hobe sar palaikha West Bengal ni phainai TMC ni ojamarok. Manjakha Trinamool ojama Prasun Bandyopadhyay, Aparupa Poddar, Shantanu Sen tei Subal Bhumi akosong. Tabuk koktwma sukrubwi. Paithago salbrwichini yagulo tangsalo hasteo kiphilwi sokphaikha ha kotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhumik. Hasteo sokphaikheno lukurokni kha kaham tei borom yapharmungo kochokha ha kotorni montri Protima Bhumik. Agartala Bir Bikram Airport o bono lamjak soknani bagwi thangwi sogwikha haste BJP ni achukphang yaksu Rajiv Bhattacharya, haste tangphang Dinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto akosong. Ha kotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri wngmani yagulo paithago tangsalo hasteo phai sokphaikha ha kotorni montri Protima Bhumik. Salbrwichini yagulo hasteo sokphaikheno lukurokni kha kaham tei borom yapharmungo kochokha ha kotorni montri Protima Bhumik. Agartala Bir Bikram Airport o bono lamjak soknani bagwi thangwi sogwikha haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharya, haste tangphang Tinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto akosong. Haste sokphaikheno Birkhung Kholani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthongo khungtrang bogwi bono borom yapharkha ha kotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhumik. Oboni yagulo bono lamjak soknai adongrokni bwskango kok sana thangwi ha kotorni kwtal montri Protima Bhumik sakha, ha kotoro yokmani yagulo obono puila hasteni khoroksa MP no ha kotorni montri rwui Tripura hasteno borom khlaijakha hwnwi. মা ত্রিপুরা সুন্দরীর চরণে আমার কোটি কোটি প্রণাম। আর আমার রাজ্যের 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর চরণে আমার প্রণাম। আজকে আমাদের জন্য আবেগের একটা মুহূর্ত। স্বাধীনতার পরে এই প্রথম আমাদের রাজ্যকে কেন্দ্রীয় সরকারের ইউনিয়নে মন্ত্রিত্বের প্রতিনিধিত্ব দিয়ে আমাদের রাজ্যকে সম্মানিত করা হয়েছে। তার জন্য আমরা সবাই মিলে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করেছি এবং করছি। এবং এই প্রথম গতকালকে আমরা লাল কেল্লার প্রাচীরে এই ভারতবর্ষের কোনো প্রধানমন্ত্রী, আমরা কখনো স্বপ্ন কল্পনা করতে পারিনি যে স্বাধীনতার দিবসের যে ওনার উদ্বোধন, সেই উদ্বোধনেও আমাদের রাজ্যের নামকে উনি বলেছেন, সেটা আমাদের রাজ্যের মানুষের জন্য অত্যন্ত গর্বের। আমরা গৌরবান্বিত, আমরা অভিভূত। তবে আমি ব্যক্তিগতভাবে প্রতিমা ভৌমিককে ইউনিয়নে মন্ত্রী করেনি, আমি মনে করি আমার রাজ্যের প্রত্যেকটা মানুষকে, প্রত্যেকটা নাগরিককে উনি মন্ত্রিত্বের সম্মানে সম্মানিত করেছেন। আর বিশেষ করে আমার যে মহিলাদেরকে সম্মানিত করেছেন, মহিলাদেরকে মহিলা মন্ত্রী করে উনি মহিলা শক্তিকে, যে মহিলা এম্পাওয়ারমেন্ট, মহিলাদেরকে জাগ্রত করা, মহিলাদেরকে শক্তিশালী করা, মহিলার এন্টারপ্রেনারশিপ তৈরি করা, সেই লক্ষ্যে উনি আমাদেরকে, রাজ্যকে সম্মানিত করেছেন। আর আমি আপনাদের মেয়ে, কেউর দিদি, কেউর বোন, আমি আপনাদের আছি। আর আপনাদের সঙ্গে মোদিজির যে সম্পর্ক, আমি মিডলে শুধু একটা ব্রিজের কাজ করছি। মোদির সঙ্গে আপনাদের সম্পর্ক, মিডলে কিন্তু আর অন্য কিছু নেই। আপনাদের সঙ্গে ডাইরেক্ট সম্পর্ক ওনার, এবং ওনার যে সম্মান, যে মর্যাদা আমাদেরকে দিয়েছেন, এবং আপনারা গত 7 তারিখে শপথ নেওয়ার পরে যেভাবে আপনারা আবেগে উদ্বেলিত হয়েছেন, আপনারা যে ভালোবাসা, স্নেহ আমাদেরকে দিয়েছেন, আমি আপনাদের কাছে প্রার্থনা করব, আপনারা সবাই আশীর্বাদ করবেন, আপনাদের সম্মানকে সবসময় যাতে অক্ষুণ্ণ রাখতে পারি এবং আপনাদের বোন, আপনাদের দিদি, আপনাদের মতোই যাতে আবার থাকতে পারি, আপনাদের জন্য যাতে আমরা কাজ করতে পারি। এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা নির্মাণে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে স্বপ্ন, সেই স্বপ্নকে আমরা বাস্তবায়িত করব। যুব মোর্চার পক্ষ থেকে এবং পাঁচকোড়া যুব মোর্চার পক্ষ থেকে। তারা প্রমোশন করতেছে, দাঁড়ায় দাঁড়ায়, তারা ভালো লাগবে না। তারা নিজেরা প্রমোশন করতেছে, থাক, তারা প্রমোশন আমাদের পাওয়া লাগবে না। Oboni yagulo MBB Airport ni simi naithothok kaisa kotor rally ni bisingtwi hakotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhowmik no tubui phaijakha haste BJP tangnogo. A salo saisai BJP bodolni adongrok bike rally ni bisingtwi montri Protima Bhowmik no yapharkha lamjak sokmani borom. Oboni logi logi khum sari bono kha kuphur bai lamjak sokha lamani babainwini bwkhak bachajak saisai BJP bodolni tongkosong lukurok. Oboni yagulo khum bochop tei risa yapharwi BJP tangnogo bono lamjak sogwi naharkha haste BJP bodolni achukphang Doctor Manik Saha. Yachak sokmani pandao manjakha bodolni MLA Ratan Chakraborty, MLA Mimi Majumdar akosong. BJP tangnogo bono yachak sokmani pandao kok sana thangwi hakotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhowmik sakha, sal brwichini yagulo haino hai sak sakni nogo kiphilwi sokphaikha. Bharat hakotor yokmani yagulo obono puila North East hasteni khoroknwi cabinet montri tei khoroktham hakotorni state minister snamjakha. A salo bo taibo sakha, hasteo 50 acre thaio swnamwi tisajaknai kaisa forensic university. মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজির মার্গদর্শনে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাবে এবং আমাদের গত 2 বছর যাবৎ একটা ফরেন্সিক ইউনিভার্সিটির জন্য কাজ করছিলাম। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ জানাই, উনি ফ্রি হ্যান্ড দিয়ে বলেছেন যে আপনি এই প্রজেক্টটা আপনার মতো করে করুন। কিন্তু যেদিন মিনিস্ট্রিতে স্থান দেওয়া হয়েছে, এর 4 দিনের পরে মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীজি আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে চিঠি দিয়েছেন, আমাকে চিঠি দিয়ে জানিয়েছেন আমাদের রাজ্যে একটা ফরেন্সিক ইউনিভার্সিটির আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে। গতকালকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ওনার যে স্বাধীনতার দিবসের ভাষণ, সেই বক্তব্যের মধ্যে উনি দিয়েছেন 50 একর জায়গার মধ্যে যে হবে, যেটা পূর্ব east, south east, মানে দক্ষিণ পূর্ব, মানে পৃথিবীর যে অংশগুলি রয়েছে, বাংলাদেশ বলুন, মায়ানমার, শ্রীলঙ্কা থেকে শুরু করে নেপাল, ভুটান, যতগুলি কান্ট্রি রয়েছে, সবগুলি কান্ট্রি সেই জায়গাতে রিসার্চ করার জন্য, তাদের ডেভেলপমেন্টের জন্য, তাদের যে পুলিশি ব্যবস্থা হোক, আর্মির ব্যবস্থা হোক, ডিফেন্স থেকে শুরু করে, হোম মিনিস্ট্রি থেকে শুরু করে সব মিনিস্ট্রির লোকরা এদিকে এসে সেই জায়গাতে প্রশিক্ষণ নেবেন এবং প্রাথমিকভাবে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সেটাকে ক্যাম্পাস চালু করার জন্য আমাদের যে আগের বুদ্ধ মন্দিরে B Ed college রয়েছে, সেটাতে উনি অস্থায়ীভাবে সেটাকে ক্যাম্পাস দেওয়া হয়েছে এবং আগামী কিছুদিনের মধ্যে সেই জায়গায় কাজ শুরু হবে, যার মধ্যে অনেক আমাদের রাস্তা খুলে যাবে, এয়ার কানেক্টিভিটি থেকে, রেল কানেক্টিভিটি থেকে সমস্ত, মানে, দেশ বিদেশের লোকরা সেই জায়গাতে রিসার্চ করার জন্য, তাদের নিজের দেশের যে সিকিউরিটিকে শক্তিশালী করার জন্য ওনারা আসবেন, সেই জায়গা থেকে প্রশিক্ষণ নেবেন এবং সেটা আমাদের জন্য গর্বের বিষয়। A salo hakotorni Social Justice tei Empowerment bedekni montri Protima Bhumikno lamjak soknani bagwi Birkhung Khola tei BJP tangnogo phainai lukurokni bangmari belai mokolok laithothok. Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Teliamurani Tuisindrai amchaiwi mankha foot 2 kolok masa chibuk muisle. Koktisa horo Teliamura Tuisindrai amchaini khoroksa borokni nogo foot 2 kolok o chibuk muisle hapaimani koktwma. Koktwma mankheno amchaiwi thangwi sogwikha Teliamura bolong bedekni adongrok. Koktisal horo haino hai Teliamurani Tuisindrai amchaio mankha foot 2 kolok masa chibuk muisle. Koktisal horo Teliamura Tuisindrai amchaini khoroksa borokni nogo foot 2 kolok o chibuk muisle haphaimani koktwma. Logi logino Teliamura bolong bedekni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bolong bedekni adongrok. Oboni yagulo chibuk muisleno romwi Teliamura Gamaibari Forest tangnogo tubui phaikha bolong bedekni adongrok. Paithago Teliamura Division Forest Office ni dagimung bai romjakmani chibuk muisleno Teliamurani 7 Mile Forest Reserve bolongo phiyogwi rwjakmani koktwma. পাইলাম যে তুসিন্দ্রা বাজারে একজন ভদ্রলোকের বাড়িতে এটা ঢুইক্কা বইয়া রয়েছে প্রায় সন্ধ্যার পরের থেকে। আমরা খবর পাওয়ার পরে গেলাম স্টাফ নিয়ে, গিয়া দেখি যে ঘরের ভেতরেই প্রায় আনুমানিক 7 ফুটের কাছাকাছি হইব। এটা আমরা এখান থেকে রেস্কিউ করে আনলাম। এখন আপাতত এটা ডিএফও স্যারের পারমিশন নিয়ে যে ইনস্ট্রাকশন দেয় আমরা, যে আদৌ কি জঙ্গলে ছাড়বো নাকি সিপাহীজলাতে পাঠানো হইব, ওই অনুযায়ী আমরা পরবর্তী স্টেপ নিব। এটা আনুমানিক প্রায় 7 ফুটের মতো হইব, 7 ফুট প্রায় পাইথন অজগর। Phiyaba uram uramno Teliamurani dal bidal amchaio chibuk muisle manmani patimungo kwmangma uklaikha amchaini joto lukurok. আরে দাঁড়ান না, গোদরা এটা লই, গোদরা এটা লই না। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai koktisa horo Mungia Kami thanani police, 71 battalion ni CRPF tei TSR jowanrokni kwthalaijak chaitokmung bai AA02E9503 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Bharat hakotor yokmani salo phano bathakya bijra phekjaknai baniya khlainairokni samung humung. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai koktisal horo Mungia Kami thanani police, 71 battalion ni CRPF tei TSR jowanrokni kwthalaijak chaitokmung bai AS02E9503 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Romjakmani sidirokni hatio hati dor 30 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Koktwmao saimanjakha, 15 August Bharat hakotor yokmani sal koktisal horo Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia ni thani huijak koktwma sokphaimani. Teliamura bwkhaksteni simi kwbangma sidi twijak khungsa truck malkhung Dharmanagar phaising thangwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno Assam Agartala laharo vehicle checking o achukkha Mungiakami thanani police. Koktwmao tongmani haikheno koktisal hordiporo phaiwi sokphaikha AS02E 9503 marini khungsa truck malkhung. Paithago o truck malkhungo naitugwi manjakha 30 packet sidi kwran. 30 packets bisingo tongo 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Romjakmani sidirokni hatio hati dor 30 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Manjakmani o sidi kwran Khoyerpur bypass road ni simi Bihar o twlangjagwi tongmani hwnwi sakha Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia. Mungiakami bazaro hor prai 11ta dige Mungia PS ni SI Chandra Debbarma, thanani OC Indra, mane thanani OC Drobojoy Reang, hwnkhe 71 Battalion ni Assistant Commandant Birendra Kumar sir, borok oro Mungiakami bazaro night vehicle checking khlai tongmani. Aphuru kaisa gari, soi chakka gari, gari ni number wngkha AS02E 9503. O gari phai kheno, gari no check khai phuru kheno sidi kwran tongmani jana mankha. Khe songe songe ano khobor rwkha. Hwnkhe ang phaikha, ang phaiwi gari thana tubui check khaikha. Total 350 kg kwran ganja mankha. Aboni loge loge no chwng driver, co-driver, bono bo arrest khaikha. Driver ni bumung kha Umesh Roy, bo Bihar ni, tei khoroksa khe Babul Biswas, bo khe Assam ni. Borok kwnwi no chwng arrest khaikha. Tabuk thana o. Market value? Market value prai 17.5 lakh taka rok mano. Bo jaga ni bini thana mani gari sir? Abo khe je borokno prathomik swngwi sai mankha je Agartala bypass ni hoite phaimani Bihar o thangni bagwi a gari. Tangsalo romjaknai khoroknwi rokno Khowai Hangkhor Dorbar nogo tisakha police. Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai kotok sorowi thwikha bisi 45 omorni khoroksa Tiprasa chakra, mung Shankaram Debbarma. Thwinai chakra Mungiakami class 12 school ni khoroksa group D sebok. Tangsal phungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha o chakra. Patimung tangsal phungo Mungiakami thanani Karaipara amchaio. Tangsal phungo Mungiakami thanani Karaipara amchaio sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 45 omorni Mungiakami class 12 school ni group D sebok khlainai khoroksa Tiprasa chakra, mung Songkharam Debbarma. Tangsal phungo sak sakni nogono kotok sorojak khe mankha bono nukhungni bororok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police. Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura bwkhakste sakham nogo rohorkha police. Tamoni bagwi kotok soroi thwikhna o chakra, obono twiwi mungsa siya eba sanani nailiya nukhungni bororok. না তো এ ফাঁসি খাইছে, খাইয়া আপনি মারা গেছে। কোন জায়গায় ঘটনাটা? এটা মুঙ্গিয়াকামি, কারেপাড়া। কি কারণে ফাঁসি টাসি দিছে? এটা তো কইতে পারে না, এ নিজে ইয়ে করে মারা গেছে। কি করতো সে? সে মুঙ্গিয়াকামি স্কুলের group D staff. নাম? সংক্রাম দেববর্মা। বাবার নাম? লেট যোগেশ দেববর্মা। বয়স কেমন হইব ওনার? ওনার বয়স হইব 47 বছর। বিয়ে টিয়ে করছিলেন? বিয়ে করছে, ছেলে মেয়ে আছে। আচ্ছা। কি মনে করতেছেন বিষয়টা? আমার তো মনে হয় কোন বুঝতেছে নাকি এখন দেখি। এখন কি তেলিয়ামুড়া হসপিটালে পোস্টমর্টমের জন্য নিয়েছেন? হ্যাঁ। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Phiyaba amchaini khoroksa sebok khlainai chakra kotok soroi thwimani patimungo khakhamma tei kwmangmao klaijak nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Practice khlaimani jora, thwng nokhlao no kwlai thwikha khoroksa sikla cricketer, mung Kartik Saha, tongthai Jogendra Nagar Adorsho Colony amchaio. Patimungni loge loge no Agartala GB sakham nogo twlangwi thang phano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Patimung tangsal phungo Indranagarni ITI thwng nokhlani koktwma. Tangsal phungo practice khlainai thangwi thwngnoklao no kwlaiwi thwikha bisi 24 omorni khoroksa sikla cricketer. Mung Kartik Saha, tongthai Jugendra Nagar Adarsh Colony amchaio. Lengwi kwlaimani logi logi no Agartala GB sakham nogo twlangwi thangkha bono bini bayap rok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono Agartala GB sakham nokni sak nainai rok. Koktwmao saimanjakha, tangsal phungo Agartala Jugendra Nagar Adarsh Colony amchaini Kartik Saha mungwi khoroksa sikla cricketer Indranagarni ITI thwngnoklao practice khlainani thangmani. Phiyaba practice khlaite khlaite thwngnoklao no lengwi kwlaikha Kartik Saha mungwi o sikla. Logi logi no Agartala GB sakham nogo twlangwi thangkha bono bini bayap rok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono Agartala GB sakham nokni sak nainai rok. Koktwma mankheno Agartala GB sakham nogo dodro thangwi sogwikha thwinai siklani bupha Tapos Saha. Koktwma mankheno Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha Tripura Cricket Association ni Joint Secretary Kishore Kumar Das. ঘটনা ঠিক হঠাৎ করে আমার কাছে ফোন এসছে প্লেয়ারদের থেকে যে একজন প্লেয়ার মারা গেছে। তো আমি জিজ্ঞেস করেছি কে, তো নাম বলছে, আমি নামটা ঠিক জানি না। তো অ্যাকচুয়ালি আমাদের যতগুলো ক্যাম্প হয়, আন্ডার 16, আন্ডার 19, 23, সব ক্যাম্প আমরা অফিসিয়ালি ডাকিয়েছি। ডাকানোর পর প্রপার স্ক্রিনিং হয়, ব্লাড টেস্ট হয়, সব কিছু করার পর আমরা মাঠে নামি। তো এমনিতে সিনিয়ররা রোজ সকালে জমায়েত হয় একটা মাঠে, ওরা নিজেরাই দৌড়াদৌড়ি করে। তো এর সাথে আমাদের একজন প্লেয়ারের সাথে একটা বন্ধু হিসেবে এসছে, আসার পর একটা আজকে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেছে। তো এটা কোনো অফিসিয়াল ক্যাম্প না, কিছু না, এটা এমনি সিনিয়ররা দৌড়াদৌড়ি করে রোজ সকালে, এর সাথে এ এসে মিশে হঠাৎ করে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আজকে। যার সাথে এসে ওনাকে শনাক্ত করা হয়েছে? না, না, এটা আমিও চিনি না, আর প্লেয়াররাও বাড়ির লোকেদের হয়তো বা যার সাথে এসছে খবর দিয়েছে। তো আমিও দৌড়ে এসেছি যে কে আমাদের, আমি এসে তো চিনতে পারিনি যে আমাদের কোন প্লেয়ার এটা। কটা নাগাদ হয়েছে ঘটনা? এটাও বলতে পারছি না, আমি শুধু এসেছি। Thwinai Kartik Saha Tripura Cricket Association ni player ya hwnwi sakha Tripura Cricket Association ni Joint Secretary Kishore Kumar Das. Phiyaba cricket thwngmungno hamjakmani bagwi palrok bai baksa oro practice khlainani thangmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo hasteni Astabol thwngnoklao khela hobe sal palaikha TMC. A salo hasteni Astabol thwngnoklao football thwngwi khela hobe sal palaikha West Bengal ni phainai TMC ni ojamarok. Manjakha Trinamool ojama Prasun Bandyopadhyay, Aparupa Poddar, Shantanu Sen tei Subal Bhumi akosong. 2021 bisini West Bengal Bidhan Sabha chongmario Trinamool Congress ni jotoni kotor kokbothoma wngkha khela hobe. Kamini simi Rajakhor, joto block berem amchaio khela hobe slogan baino chongmarini pirmungo bangkundri tisamani Trinamool Congress. O slogan bai West Bengal hasteno monokmani yagulo tabuk Tripura phaising mokol kaijak Momota. Oboni bagwi West Bengal hasteno monokmani haikheno Tripura hasteno bini yaphao tubunani naharmungo phanthonjak Trinamool Congress. Phiyaba chini Tripura haste West Bengal haste bai bobo hai tamo pherlai, obono kaham khe siya Banglani phainai Trinamool Congress ni adongrok. Oboni bagwino twi gulogwi a kotor romnani bagwi twi ongkhorjak Trinamool Congress bodolni adongrok. Tangsalo hasteni Astabol thwng nokhlao khela hobe sal palaikha TMC. A salo hasteni Astabol thwng nokhlao football thwngwi khela hobe sal palaikha West Bengal ni phainai TMC ni ojamarok. Manjakha Trinamool ojama Prasun Bandyopadhyay, Aparupa Poddar, Shantanu Sen tei Subal Bhumik akosong. খেলা হবে, খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। এই মাটিতে খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। পরিবর্তনের খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। উন্নয়নের খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। খেলা হবে। আমাদের বিভিন্ন ক্ষেত্রে আমাদের আইকন অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে ত্রিপুরার মাঠে খেলা হবে। যতই সন্ত্রাস করো, এই খেলাকে বন্ধ করতে পারবে না। Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, Taking small steps every day. Experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want. Learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" We just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bihik bwkra tei bwkrangsa bai bujagwi lachijakma bai kotok sorowi thwikha 24 omorni khoroksa wanjwi. Mung Rakesh Das. Kokti salo nogo ringwi tlangwi buma bupha tei buphayungni yago bwsaino botok khlai rwmani kok swngsamung. Paithago tang salo bwsai thwimani koktwma khwnawi kamio phaikhe kamini lukurokni kitingmao kwlaikha hamjwk tei bini nukhungni borokrok. Patimung Subhash Nagarni Old Kalibari amchaio. Haino hai bithi chawi thwinani chaitokha bisi 19 omorni khoroksa Tiprajwk sikli. Patimungni yagulo siklini bukhuk twi thwi phaimani nugwi siklino bithi chamani ter mankha nukhungni borokrok. Paithago tubujakha bono Teliamura bwkhaste sakham nogo. Phiyaba o siklini sak aswk hamthayani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Patimung Mungiakami thanani Botrai kami amchaini koktwma. Haino hai tang salo twi kwlwgwi thwikha talni 11 omorni khoroksa cherai bwsa, mung Nabin Hossain. Cheraino nok ganani tei khoroksa borokni yago kabuwi sakham naijaknani bagwi sak nainaini nogo phaimani thwinai cheraini buma bupha. Phiyaba cherai narwknai o borokni saktharmung kwrwini bagwi nok ganani pukhrio kwlaiwi thwikha talni 11 omorni khoroksa o cherai bwsa. Patimung Komla Sagorni Matinagar, Nuapara amchaio. Paithago salnwini yagulo tang salo mankha Saida twisao kochogwi thangnai Rajdeepni mangkwthwi. Lai thangnai cha salo Alaria Rishi Colony amchaio bayabrok bai baksa Saida twisao tukunani thangwi kochogwi thangmani bisi 4 omorni Rajdeep Pal mungwi o cherai. Tang salo Katasula State Bridge ganao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Bihik bwkra tei bwkrangsa bai bujagwi lachijakma bai kotok sorowi thwikha 24 omorni khoroksa wanjwi. Mung Rakesh Das. Kokti salo nogo ringwi tlangwi buma bupha tei buphayungni yago bwsaino botok khlai rwmani kok swngsamung. Paithago tang salo bwsai thwimani koktwma khwnawi kamio phaikhe kamini lukurokni kitingmao kwlaikha hamjwk tei bini nukhungni borokrok. Patimung Subhash Nagarni Old Kalibari amchaio. Bihik bwkra bwkrajwk tei bwprangsani satokmao paithago sak sakni nogono kotok sorowi thwikha Subhash Nagar Old Kalibari amchaini 24 omorni khoroksa wanjwi. Mung Rakesh Das. Kokti salo nogo ringwi twlangwi buma bupha tei buphayungni yago bwsaino botok khlai rwmani kok silsamung. Oboni yagulo lachijagwi kokti sal horo nogo kiphilmani yagulo sak sakni nokni nukao kotok sorowi thwikha Rakesh. Patimungno twiwi Rakesh Dasni nukhungni bororokni kok silsamung, bihik tei bwkrasongni satokma bai thwinani nangkha Rakesh Das hwnwi. ঘটনা, আমার ছেলে আজকে থেকে মনে করো 10-12 দিন আগে, হ্যাঁ, 10-12 দিন আগে গাড়ি গেছে, গাড়ি চালা ওই তোমার কলেজ টিলা নারী সমিতির ম্যাডামের গাড়ি চালা। মানে গাড়ি চালায় আইতে আওয়ার পথে তে বাইক আই পড়ছে, আয়া তে মাঠো গেছে, আমরা মাঠো গেছে। মাঠো গেছে পরে, তখন তারে বলে তিন চারটা মিস কল দিছে তার বউয়ে। তারপরে ফোন করছে, কইছে, "তুমি অখন আইও, আমি বাইর যামু। তুমি আইলে আমি বাইর যামু।" তারে এই কথা কই তারে নেওয়াইছে। নিয়া আইসাইরা, এবার গেটটা চুকি দিছে, গেটটা চুকি দিছে, এবার তার একটা ভাইজি আছে, ভাইজিটা ঘর তে বেরিয়ে গেটটা খুলছে। খুলছে পরে, তাই বাবা এখন, "এই কুত্তার বাচ্চা, এই হেডার পুত, তুই এত রাইতে করে কেন আইছস? তুই আমার বাড়ি ঢুকলি দোষ করে।" এই কথা কই শার্টে কলার ধরে লাইছে। শার্টে কলার ধরে ঠাস ঠাস মেরে দিছে, চড়। এই মুহূর্তে তার বাইরে আইছে, তার বাইরে রড লইছে, তার বাইরে রড লইছিল, এমনি রড খুব জেপাত তো। তখন পোলাপান মানুষ, রক্ত মাংস হকলুরি আছে কম বেশ। এবার তো আমার ছেলে, হ্যাঁ, শ্বশুরে একটা ঘুষি মারছে, সত্য কথা, হ্যাঁ, ঘুষি মারছে। ঘুষি মারার পরে এক রড মিস্ত্রি, মানে আমরা চিনা পরিচয়, তার নাম্বার, তাই রড মিস্ত্রির নাম্বারটা আছে, মোবাইল, আমার ছেলের মোবাইল, মোবাইলটা আমি খুলতে পারতেছি না। খুললে, তাহলে এই রড মিস্ত্রি আইনা হ্যাঁ রাত্রে 10টার সময় না বাইতে আইনা দিয়ে গেছে। আর তারা এদিন মেরে লইলে এদিন। তারা প্ল্যান করছে এদিন মেরে লইলে। আপনার ছেলের বউর নাম কি? হ্যাঁ, তালিয়া দেবনাথ। আর শ্বশুরের নাম? অজিত দেবনাথ। মানে এখনো অভিযোগটা কার দিকে? হ্যাঁ? অভিযোগটা কার দিকে? অভিযুক্ত বলতে? অভিযোগটা আপনার ছেলে যে সুইসাইড করার অভিযোগটা কার দিকে? কি কারণে? মানে কালকে রাত্রে আপনার ডিউটিতে আইছে, আইসে, গেছে কই জানি, ঘুরে আইছে, আইসে, তো মা তোমরা ঘুমাও, আমি ঘুমাই যাই। দেখা ঘরে ঢুকাইছে, দরজা লাগাইছে, এরপর আমরা তো ঘুমাই গেছি, কইতে পারি না। তারা ফোন করে নিয়ে আসে, নিয়ে তার উপরে মারছে, এই যে এখানে ডাকছি, হ্যাঁ, জিদে, পিঠা উঠা খাইয়া আসে, এই কিচ্ছুটা করছে। তো কিন্তু পিঠা খাইয়া কি কারণে আপনার বউ, আপনার ছেলের বউ কি ভালো আসলো না খারাপ আসলো? একবার থার্ড ক্লাস। ওখানে বুঝতেছি একবার পুরো আগে বিয়ের সময় তো খুব বুঝতে পারা। বিয়েটা করেছিল ভাই, এক করে জুতার বাড়ি। একবার পুরো মানে, কিটা কইতাম, মানে দুই নাম্বারই। বউর কারণেই আজকে এই ধরনের? আজকে এই বউটার কারণে এই অবস্থা। আমার একটা পুত, এই পাড়া এলাকা সবাই জানে আমার পুরা কেমন ধরনের। পাড়া, শুধু পাড়া না, তুমি লক্ষ্মীবাড়ির স্ট্যান্ডও যাও। আমি চাইতেছি তাহলে তার মা বাবা, বাবার আইনে আমি একটু দূরাইতাম। কেন আমার বুক খাইলা করে লাগছে। আইনের কোনো, আপনি কি শাস্তি? আইনে চাই, আইনে এমন চাই যাতে তার সারা জীবন হ্যাঁ জেলা পইচ্চা মরে। যাতে আমি বুঝছো অন্যায়, এখন জেলা পইচ্চা করে মরে। আপনার কার কার বিরুদ্ধে আপনার অভিযোগ? হ্যাঁ, আমার তাই বাবা, তাই ভাই আর তাই, এই তিনটা লোক আমার খুব ফেমাস। ভাইয়ের নাম কি? হ্যাঁ? ভাইয়ের নাম? আমার মেয়ে। ভাইয়ের নাম কি? মেয়ের ভাইয়ের নাম কি? মেয়ের ভাইয়ের নাম তাপস, তাপস দেবনাথ। আর কেউ হচ্ছে বিকাশ। থাকি না, একটা থাকি। সকালে খবর পেয়ে দৌড়ে আইছে, এদিকে তা এই হিঙ্গি অবস্থায় ঝুলে দিচ্ছে। নাম কি এর নাম? এর নাম রাকেশ দাস। রাকেশ? রাকেশ দাস। দাস। কি করে এমনিতে? হ্যাঁ, গাড়ি চালায়। অভিযোগটা কি? আপনাদের অভিযোগ, মূলত অভিযোগ কি? এর বাড়ির মানুষ, শ্বশুর বাড়ির মানুষ, এরা প্রায় দিনও এরা যাইলে মারামারি করে। এর বউ কদিন পর পর জায়গা যায় সেটা কিছু ঘরের মধ্যে তো সংসারে কিছু ঝামেলা থাকে ওই। তারপরে এই তাহলে এরা দরবার করে ঘরের মধ্যে কইছে বউ বাচ্চারা জায়গা। তো হেরে বউ হেরে রাত্রেবেলা 10টা, 11টা, 12টা ফোন করবো, কয়, "আয়, আমার লয়ে যাও। লয়ে গেলে আমি তোমার লয়ে যাবো গা।" হে গেল, হে যেমন হোক, হে এবার আইতে পারুক, দৌড়ে পারুক, ঝুলে হোক, বাচ্চাটার কষ্টে মানে লিগা হে জায়গা। চাইলে পরে হের বাবা, হের ভাইয়ে মারে দে। ছোট ভাই, হের বউয়ের ছোট ভাইরা, হের হলে বউয়ে মদ খাইবো, খাইছে, দরবার করবো। সেদিন গেছে, গেছে পরে হের ভাই বলে হের মারছে, বাবার মতো মারছে, এবং হেও উল্টে একটা বাবার চড় দিছে। হের ছোট ভাই এসে, এসে হের মারছে, মারে সেটা, ওই যে রড লইছে, হের ফেটে দিলে, মেরে দিলে। এরপর হের মারছে, মারছে, মারছে পরে হের রাত্রে আমরা যাইছে, আইসে বলছে, "মেজদা, হে আমার, হের আবার গেছি পরে আমার বউ আমার রেখে নিছে, রেখে নিয়ে আমি জানো নাকি?" গেছি, গেছি পরে আমার মেরে দিছে। এখন লোকটা, আমরা যতটুকু শুনছি যে অবৈধ কিছু একটা ব্যাপার, বিষয় একটা আছে। কাল যখন হেরে মারা হয়েছে। কাল ঘরের মাসে। তার পরিবারের কাছ থেকে জানা গেছে যে কোনো অবৈধ সম্পর্কের জেরে এই ধরনের ঘটনা ঘটছে। অবৈধ সম্পর্ক কিছু নয় বলতে এটা তার বউ প্রায় সময় হ্যালো মানে ঘরে দরবার করে করে জায়গা যায় সেটা ফোন, তার মধ্যে ফোনে টোনে, বউর মধ্যে ফোনে টোনে কোনো ব্যাপার আছে। তা হ্যাঁ, এরা তো একটা মোবাইল ভাঙছে, হ্যাঁ, কিন্তু ফোনের ভিতরে কোনো কিছু পাইছে, তার কারণে মোবাইল একটা ভাঙছে। এরপরও তার বাড়ির মানুষের বাবা মা আবার হ্যাঁ মোবাইল কিনে দেয়। কিছু আছে, কিছু আছে, হেরা। আচ্ছা, আচ্ছা। বাড়িতে না থাকলে, এটা অপরিচিত লোক প্রতিনিয়ত রাতে কয়। হ্যাঁ, বাড়িতে কিছু কিছু কার লগে কথা কও, মোবাইল দাও, মোবাইলটা দিয়ে কার লগে কথা কও, মোবাইল তো শোনো, এই মোবাইলটা নিয়ে কাজ জিজ্ঞেস কিছু করে তো হয়। বুঝলি? অবৈধ কিছু একটা আছে, পরকীয়া কিছু একটা আছে। তো এখন কি মনে করছেন, এটা কি স্বাভাবিক না অস্বাভাবিক মৃত্যু? অস্বাভাবিক, স্বাভাবিক কিছু না, অস্বাভাবিক কিছু। এখানে উত্তেজিত হওয়ার কারণটা কি আপনাদের? উত্তেজিত হওয়ার হচ্ছে গিয়ে ছেলেটা খুবই ভালো, আশেপাশে সামাজিকভাবে ছেলেটা কোনো খারাপ কিছু নাই। এই মেয়েটার কারণে ছেলেটা আত্মহত্যা করেছে। মানসিক যন্ত্রণা, এটা প্রায়। সকাল আমরা 6টার সময় খবর পাইছি, হ্যাঁ, সুইসাইড করছে। হ্যাঁ, আমরা দেখছি, সেটা এরপরে হ্যাঁ, বউর শ্বশুর বাড়ি ফোন করা হয়েছে। হ্যাঁ, শ্বশুর বাড়ি থেকে আগে এখন কয়টা বাজে? এখন বাজে 9:30টা, 9:30টা ওখানে আইছে তারা। যেমন মানে পুলিশ আওয়ার পরে তারা আইছে। অনেক পরে, মানে পুলিশ আওয়ার, মানে আপনার কারা কারা জড়িত থাকতে পারে এই মা, বাবা, ভাই, দুই ভাই। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi police ni phirokmung, sak sakno kotok sroi thwikhna Rakesh hwnwi. Phiyaba bini yago bujakmani spot mankha police. Bwkrasongni nokni bororokni yago bujakmani bagwino lachijagwi thwikhna Rakesh hwnwi police ni khakamung. Golbazar আউটপোস্টে জানায় যে মারা গেছে ওর বাবা নিখিল দাস, যে ওনার ছেলে আজকে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করেছে বাড়িতে। সেই খবরের ভিত্তিতেই আমি আমার স্টাফদের নিয়ে সুভাষনগর তার বাড়িতে আসি। তো কি তাদের অভিযোগ কি? মানে পরিবারের লোকজনের অভিযোগ কি? তাদের পরিবারের লোকজনের অভিযোগ হলো, ওনারা বলছেন যে তাদের পারিবারিকভাবে একটু তার মিসেসের সঙ্গে বাকবিতণ্ডা হয়েছে এবং তার মিসেস বাড়ি থেকে তার শ্বশুরবাড়িতে চলে যায় এবং গতকাল সে তার শ্বশুরবাড়িতে যায়। শ্বশুরবাড়িতে যাওয়ার পর ওনারা বলছেন যে তাকে নাকি আক্রমণ করেছে। আমি বডি দেখেছি, বডি দেখেছি, তার বাঁ হাতে একটু লাল রঙের দাগের মতো দেখতে পেলাম। এখন আমাদের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষকে জানিয়েছি এবং ফরেনসিক টিমকেও জানানো হয়েছে, আমাদের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ বলেছে এবং অন্যান্য সিনিয়র অফিসাররা আসছেন, আসলে পরে ওনারা দেখবেন, আমিও দেখেছি। আর ঘটনা যা দেখে মনে হচ্ছে যে সেটা সে নিজেই ফাঁসি দিয়ে, মানে, তার দড়ির গিঁটে যে সিনড্রোমে যা বোঝা যাচ্ছে, আর এটা ডাক্তার বলতে পারবে, তবু মনে হচ্ছে সে আত্মহত্যা করেছে। উত্তেজিত হওয়ার কারণ কি এখানে? উত্তেজিত হওয়ার কারণ, জনগণ তো অ্যাগ্রেসিভ মুডে আছে, তাদের দুঃখ আছে যে এলাকার ছেলে মারা গেছে এবং তার মিসেস এবং তার শাশুড়ি আসার পরে উত্তেজিত জনতা তার শাশুড়ি এবং মিসেসকে একটু রাগ ভয়ভীতি দেখাচ্ছে, এটা তো স্বাভাবিক। এবং আমরা পুলিশ প্রশাসন থেকে তাদেরকে প্রোটেকশন দিয়ে রাখছি। তো এটা তদন্ত সাপেক্ষে দেখা যাবে কি হচ্ছে, ফরেনসিক টিম বলবে, পিএম করানোর পরে PM report, doctor PM report দেখে তখন বোঝা যাবে কি হয়েছে। আচ্ছা, তার পরিবারের লোকজন বডি নামাতে দিচ্ছে না, না দেওয়ার কারণ কি? তাদের পরিবারের লোক বডি নামাতে দিচ্ছে না, ওনারা বলছে যে ফরেনসিক টিম আসতে হবে, সঠিক তদন্ত করতে হবে। তো সঠিক তদন্ত তো আমরা করবই, পুলিশ তো সঠিক তদন্তই করে, আমরা তদন্ত করছি এবং ফরেনসিক টিম আসলে দেখা যাক কি হয়। মূলত অভিযোগ, তাদের অভিযোগ কাদের উপর? তাদের অভিযোগ তো তারা বলছে যে তাদের স্বামী স্ত্রীর মধ্যে নাকি কিছুদিন আগে একটু কথা কাটাকাটি হয়েছিল এবং তার মিসেস বাড়ি থেকে চলে গিয়েছিল তার শ্বশুর বাড়িতে। তো শ্বশুর বাড়িতে আজকে 15 দিন যাবৎ আছে, ওনারা বললো গতকালকে সে গিয়েছিল তার মিসেসকে আনার জন্য, ওইখানে বোধহয় কথা কাটাকাটি হয় এবং রাত্র 1টার সময় সে নাকি বাড়িতে এসেছে। বাড়িতে আসার পরে ওনারা আজ সকালে 6টা নাগাদ দেখতে পায় যে ওনার ছেলে ফাঁসিতে ঝুলে আছে বারান্দার কাছে। Bwsai thwimani koktwma khwnawi tangsalo kamio phaikhe kamini lukurokni kitingmao kwlaikha thwinai Rakesh ni bihik Tania Debnath tei bini nukhungni bororok. আমার কথা শুনে সবটা ঠিক আছে, কিন্তু আপনারা একটু দূরে যান, তাদের উপর আক্রমণ করবেন না। যদি অ্যাসাল্ট হইলে কিন্তু আইনগতভাবে, আইনত আমরা কাজ করে আসছি। আমরা তো আছি, আমরা দেখবো, সব কিছু তদন্ত হইব, কি ঘটনা ঘটছে, সব কিছু তদন্ত হইব। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। তাহলে আমরা করবো। ঠিক আছে, আপনারা উত্তেজিত হইয়েন না, একটু দূরে যান, একটু দূরে যান, আমরা দেখতেছি। ঠিক আছে, আমরা দেখতেছি। এইসব ব্যাপার আমরা দেখতেছি, আপনার আইন কিন্তু আপনাদের নিজেদের হাতে। Patimungno twi tangsalo upla kaphla chakha Subhas Nagarni Old Kalibari amchaio. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai bithi chawi thwinani chaitokha bisi 19 omorni khoroksa Tiprajwk sikli. Patimungni yagulo siklini bukhuktwi thwi phaimani nugwi siklino bithi chamani ter mankha nukhungni borokrok. Paithago tubujakha bono Teliamura bwkhaste sakham nogo. Phiyaba o siklini sak aswk hamthayani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Patimung Mungia kami thanani Bodrai kami amchaini koktwma. Hasteo salbrumno choya sak muchungwi thwimani patimung. Salbrumno hasteni kaisa ya kaisa thaini sokphaio kotok sroi thwimani eba bithi chawi thwimani koktwma. Lai thangnai bisi rokni slai taklai bisio sak muchungwi thwinairokni bangmari kwbangkuk. Tangsalo haino hai bithi chawi thwinani chaitokkha Mungia kami Bodrai kami amchaini bisi 19 omorni khoroksa Tiprajwk sikli. Patimungni yagulo siklini bukhuktwi thwi phaimani nugwi siklino bithi chamani ter mankha nukhungni bororok. Obini yagulo logi logino tubujakha bono Teliamura bwkhakste sakham nogo. Phiyaba o siklini sak aswk hamthayani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. আমি 19 ইয়ার্সের একটা মেয়ে আমাদের হসপিটালে 11:30টা নাগাদ আনা হয়। আর ও নাকি মানে আননোন পয়জনিং, history of unknown poisoning, মানে কোনো একটা অজানা পয়জনিং ও খায় আত্মহত্যার জন্য, সুইসাইডের জন্য, এমন মানে পরিবারের লোক এটা মন্তব্য করে। অবস্থাটা সিরিয়াসই ছিল। আমরা এখান থেকে প্রাইমারি ট্রিটমেন্ট স্টোমাকোভাস দেওয়ার পরে ওকে আর্জেন্টলি জিবিতে রেফার দেওয়া হয়, যেহেতু অবস্থা ওর খারাপ ছিল। Tamoni bagwi bithi chanani nangkha o sikli, obono twiwi mungsa sana nailiya bini nukhungni bororok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Haino hai tang salo twi kwlwgwi thwikha talni 11 omorni khoroksa cherai bwsa, mung Nabin Hossain. Cheraino nok ganani tei khoroksa borokni yago kabui sakham naijaknani bagwi sak nainaini nogo phaimani thwinai cheraini buma bupha. Phiyaba cherai narwknai o borokni saktharmung kwrwini bagwi nok ganani pukhrio kwlaiwi thwikha talni 11 omorni khoroksa o cherai bwsa. Patimung Komla Sagorni Matinagar Nuapara amchaio. Ganao srapsa buma bupha kwrwi baino kwmakha bisi 21 omorni Nobin Hussainni langma. Buini bwsa hwnwi saktharmung kwrwini bagwino nok ganani pukhrio kwlaiwi thangmani yagulo mungsa siliya chwraino narwknai o bwrwi. Oboni bagwi twio kwlwgwi thwinani nangkha mungsa siyakho khasiya o chwrai. Koktwmao saimanjakha, tang salo bisi 21 omorni bwsla Nobin Hussainno nok ganani tei khoroksa bwrwini yago kwlangwi bihikno logeo twlangwi sakham nogo thangmani bupha Kobir Hussain. Phiyaba thwngte thwngte nok ganani pukhrio kwlaiwi thangkha bwsla Nobin. Haiphano chwraino twio kwlaimani kebo nuknai kwrwi. Paithago yang uyang nukya wngwi se naituk lainani chengo bono nukhungni bororok. Phiyaba kaisa thaio naitugwi manliya bono chwrai kwlangjaknai o bororok. Paithago pukhrio kwlaimani damsa jorani yagulo twi sakao kuphung sawi se saimanlaio pukhrini twio se kwlaikha o chwrai hwnwi. Oboni yagulo logi logino Hapania sakham nogo twlangwi thangkha bono gana gini nokni bororok. Phiya thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. আমার নাতি। কিভাবে মারা গেছে? শুনছি জলো পড়ছে, এখন তো কোনাগঞ্জ আমরা যাইতাছি। আপনারা কই থেকে খবর পাইছেন? আমরা এই আগরতলা থেকে খবর পেয়েছি। বাড়ি কোন জায়গাতে বাচ্চাটার? বাচ্চাটার বাড়ি সে ফুলতলি মতিনগর। বয়স কত? বয়সটা তো আমি ঠিক কইতে পারলাম না। কিভাবে জলে পড়ছে? এটাও তো আমরা দেখছি না। মানে আপনারা শুনছেন মারা গেছে? এই তো এইখানে আইলাম, দেখলেন। এখন কই আছে বাচ্চাটা? ওখানে তারা লইয়া গেল। একটু আগে বেবিটা নিয়ে এসেছিল, বেবির নাম নবীন হোসেন, 21 মাস। ছেলে। আর বাবার নাম হচ্ছে কবির হোসেন। ওনার বাড়ি হচ্ছে ফুলটানি, নোয়াপাড়া, আমতলী থানা। তো বেবিটা যখন নিয়ে এসেছিল, ওনার গার্জেন বলেছিল কি জলে পড়েছে বেবিটা। আর যখন আমাদের ডিপার্টমেন্ট এসেছিল, বেবিটার সাইন, মানে, এরকম কোনো তার জীবনের কোনো সাইন নেই, বা বেবিটা already brought dead. আচ্ছা। বেবিটা ব্রট ডেড অবস্থায় আনা হয়েছে এখানে হসপিটালে। এখন কই আছে বেবিটা? বেবিটা আবার এই পাঠানো হয়েছে আবার পেশেন্ট পার্টির সাথে। আর যেহেতু বেবিটা জলে পড়ে মৃত্যু হয়েছে, এরকম একটা বক্তব্য হয়েছে, তা ময়নাতদন্ত কি হয়নি? সেটা তো পোস্টমর্টম করলে বোঝা যাবে, হ্যাঁ, পোস্টমর্টম করলে কী কারণে মারা গেছে। এখন তো বাচ্চাটা বাড়িতে পাঠিয়ে দেওয়া হয়েছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো পোস্টমর্টম কখন করবে? রাজি নেই যে ওরা এই পোস্টমর্টম করবে না? হ্যাঁ, পোস্টমর্টম করবে না ওরা। আচ্ছা, কত বললেন বয়স বাচ্চাটার? 21 মাস। Paithago chwraino thangliya hwnwi saimanmani yagulo hao goirogwi kapkha chwrai narwknai o bwrwi. Phiyaba patimungno twiwi mungsa sanani kwrwijakkha thwinai chwraini buma bupha. Bureau Report, Chini Khorang. Paithago salnwini yagulo tang salo mankha Saida twisao kochogwi thangnai Rajdeepni mangkwthwi. Lai thangnai cha salo Alaria Rishi Colony amchaio bayaprok bai baksa Saida twisao tukunani thangwi kochogwi thangmani bisi 4 omorni Rajdeep Pal mungwi o cherai. Tang salo Kata Siulasti bridge ganao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Salni naituk laimani yagulo bo yak bukcha tongmani NDTF tei fire service ni adongrok. Paithago salnini yagulo tang salo mankha Saidra twisao kochogwi thangnai Rajdeep Palni mangkwthwi. Lai thangnai cha salo Aralia Rishi Colony amchaio bayaprok bai baksa Saidra twisao tukunani thangwi kochogwi thangmani bisi 4 omorni Rajdeep Pal mungwi o chwrai. Patimungni yagulo Sodor SDM ni chaitokmung bai Saidra twisao naitukmungni samungo yak rwmani fire service tei NDRF ni adongrok. Phiyaba salni romwi naitukmani yagulo yak bukcha kiphilnani nangkha fire service ni NDRF ni adongrok. Paithago tang salo Kata Seugla steel bridge ganao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Rajdeepni nukhungni bororok. 11:30টার সময় বাড়িতে আসলো, পাশের বাড়িতে খেলতে গেছে, একজন লোকে ডাইক্কা নিছে স্নান করতে যাইব। এর সঙ্গে কইছে, এর সঙ্গে একলই স্নান করতেছে নদী। তারা কইতেছে আইয়া। আর যে একজন বড় ছেলে আসলো, বয়স 12-13 বছর হইব, হে কোনো খবর টবর দিছে না। আমার ভাতিজারে জিজ্ঞেস করে গেছে, আমার ছেলে আইছেনি? সে কইছে না, হে তো আইছে না, হেও জানে না, এ স্নান করতে গেছে, আমরা বাড়ির মানুষ কেউ জানে না। তা হে আজকে 3 দিন ধরে কি কোনো কুছ কইছে না। আরেকজনে তার মামি কথা হইছে, হে তো হের লগে আসলো, হে লইয়া গেছে এর ডাইক্কা। নাই তো হে আমরা ঘরের বাচ্চা লগে খেলতাছে। এর লগে আরো এরকম তিন চারজন আছে, তারা কইছে আমরা নদীর স্নান করতে গেছি না। তারপরে ধইরা আনছি পরে তারা পরে রিপোর্টার পরে কথাটি হইছে, তারাও আসলো সঙ্গে, তারার লগে বিলে বোতলও আসলো অনেক কিছু, তো অনেক কিছু দেখি বাড়ি দিছে নদীর ভিতরে, তো এটা সঠিক তো আমরা গার্জেনেরা দেখছি না, তারা কইতে পারবো কি করছে তার হেরে। হে আরো গভীর জলের থেকে হে সাঁতরে আইতারে। আপনার ছেলে? আমার ছেলে। কি নাম? এর নাম রাজদীপ পাল। বাড়ি? বাড়ি আড়াইলা ঋষিপাড়া। আপনার নাম? আমার নাম কৃপেশ পাল। মানে এটা কি, মানে মৃত্যুটা মানে কি মনে করতেছেন আপনি? আমার সন্দেহ মনে হচ্ছে হে কোনো নদীতে জলেতে ডুবছে না, হেরে কোনো কেউ জলের ভিতরে আঘাত করছে, আঘাত করনে হে ডুবে গেছে। মানে কে আঘাত করছে এটা? ওখানে পাশাপাশি যে হেরে গেছে, এর কোন একটা ঝগড়া হইতে পারে বা কিছু দিয়ে আপনি ফাইজলামি করে দিছে বাড়ি, তারপরে হে অজ্ঞান হয়ে গেছে গা। মানে এখন আপনি কার, মানে কি, কোন ভিত্তিতে অভিযোগটা করতেছেন? আমি অভিযোগ করতেছি, তারা যে চারজন লোক আছে, তাদের ভালো করে জিজ্ঞেস করানোর দরকার, কিভাবে এটা হইলো। তাদের বয়স কত হইবে? তারা বয়স একজনের 12 বছর, একজনের 10 বছর, 8 বছর, এরকম। আরেকজনে কইছে কাঁচা ধুইতে গেছে, মুরুগের কাঁচা ধুইতে গিয়া দেখছে, হেও কি আসেনি সঙ্গে, তখন তারা স্বীকার যাইতেছে না, সঠিক কইতেছে না, তারাও সঙ্গে আসলো, তারাও স্বীকার যাইতেছে। আপনার ছেলে যেটা শনাক্ত দেখছেন, চিনতে এটা পারছেন? আমার পাশাপাশি একজন ভাই আছে, ভাইয়ে দেখছে, কইছে, প্যান্ট পরা। আপনি দেখছেন নি? আমি দেখছি তো, বডি তো সিনাপুর ইয়ার ইয়ে নাই, এই সিনার ইয়ে নাই, গেঞ্জি প্যান্ট আছে, তারা কইছে, কই এরকম ড্রেস আছে, আমরা কইছি ঠিক আছে, আমরা উপরে বিশ্বাস করছি, এটা সঠিক হইব, এটা যে ড্রেসটা আছে এটা খুব তারা কইছে। মানে আপনি দেখছেন না নিজের চোখে? ড্রেসটা দেখছি না, ড্রেস না দেখলে তারা যে কইছে আমার বিশ্বাস হইছে। গত 14ই আগস্ট, 14 আগস্ট শনিবার দিন আমাদের এই আড়ালিয়া ব্রিজের পাশেই কৃপেশ পাল বাবার নাম, ছেলের নাম রাজদীপ পাল। ও আনুমানিক 12টা নাগাদ হাওড়া নদীতে পড়ে যায়। তো এরপর থেকে মানে খোঁজাখুঁজি চলে, ওকে নদীতে নামে আর পাওয়া যায়নি। এরপর থেকেই সাথে সাথে ফায়ার সার্ভিস, এরপর পরেই আমাদের এনডিআরএফ এবং সেকেন্ড ব্যাটালিয়নের যে rescue team, second battalion টিএসআরের, ওরা স্পটে আসে। ওই দিন সারাদিন সন্ধ্যা অবধি সার্চ চলে, কিন্তু dead body recover করা যায়নি। গতকালকেও 15 আগস্ট, ওর মধ্যেও second battalion TSR এবং এনডিআরএফ মানে সম্পূর্ণ সার্চ করেছে আপ টু মানে দশমীঘাট অবধি এবং বাংলাদেশের ওই ব্রিজ অবধি, কিন্তু পায়নি। আজকে সকাল থেকে আবার এনডিআরএফ মানে সার্চিংয়ে নামে, ওরা ডুবুরি বোট নিয়ে সব নিয়ে। তো আজকে আনুমানিক 2টো 45 মিনিট নাগাদ এরকম সময়ই এনডিআরএফ যিনি আছেন ইন্সপেক্টর, উনি খবর দেন আমাকে যে একটা বডি পাওয়া গেছে ডিকম্পোজড অলমোস্ট, কারণ 3 দিন রানিং ওরা রিকভার করেছেন। তো সেই মোতাবেক আমাদের পুলিশও আসেন এখানে, পুলিশ পার্সোনেল যারা আছেন ওদের কাছে dead body recover hand over করা হবে। বাকিটা যেটা as per rules সেটা করা হবে। ময়নাতদন্ত করা হবে কি? হ্যাঁ, নিশ্চয়ই করা হবে, যেটা মানে যেই ছেলেটি স্যার মানে কিছুদিন আগে মানে ঝাঁপ দিয়েছে বা ইয়ে হয়েছে, সেই ছেলেটাই কি মানে তদন্তক্রমে সেটাই বেরিয়েছে কি? হ্যাঁ, আপাতত ওর বাবা এবং কাকা ওনারা এসে শনাক্ত করেছেন, ফেস দেখেছেন, ওনারা শনাক্ত করেছেন এই ছেলেই। Mangkwthai tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhamnogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha mangkwthai. Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twi no teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.